Wel, well, diolch yn fawr, Mary. Byddwn ni'n ôl yn y wythgrig yn nes ymlaen yn ystod yr haglen. Hei! Deo! Gofyn iddyn nhw i fyny yn y wythgrig na, os ys gynnu nhw gwrw da fel sy'n lawr y fan hyn, e? Dyma'r stwff da mas gynnu i lacar, de. Dyma'r digon o body yna, e? Dyma'n gret, e? Da chi'n gwybod o'r digon o ben hefyd, e? Sut oes i ben? Da chi'n gweld? A dyma chi fwy o bodies nhw yna. Wata! Da chi wedi clywed am y cwrw sy'n methu i cyrraedd rhanna o'r corff a bob gwrw arall yn ei wneud. Wel, y rhanna o'r corff sy'n cyrraedd y cwrw yn fan hyn yna. A gwneud yw'n ti, Wasi, yn rhoi'n help llaw i mi. Wel, dwi wedi dweud a dweud, mae'r isfais gyfoglid yma yn ynghorddi'n ofnadwm, a dwi'r adnoddau gyrwyl ddim gen i i fynegu'r bath wart. Ystywed yr hen ddihareb, hir i dafod bach i fyntis. Ond nawr, at ein hyngom wythnosol a cherddor wythnos. Nawr, dywedwch wrthyf, Louise, yn sgil am beth i gwyn a ddaw o gyfeiriad rhyw garfan ein gilydd o'n gymdeithas, sydd yn honni eich bod chi'n cyflwyno rhyw ddelwedd a flednais a chwrs. Be sy'n gynnwch chi dweud? Nicol Adra, fes i chwarae dyn ein ydy. A, nes i studio rhyw fant y gyrnywau gan hair brawnt, a dwi yn deall yn iawn yr hyn i chi'n ei ddweud. Ond er mwyn dyn yn y stryd, Louis, y llegwr. Newch chi gyfieithu'r Gymraeg? Gymraeg, oedd o iaco. Dwi ddim yn o pen bach, mae o. A ni on efo Brawd Mawr. Dog the wheel, a bad mouth, a wheel, my feet.
Ond caiwch eich chops, nhw chi. Hora, dwi ddim am bod yn gas efo chi, gyfeillion. Dwi am gynnu cwrw am ni, mi chdi. Dwi'n gweld bod chdi'n wag efo ni'n sisio chydig bach o gwrw ys wasi. Wel, hwta. O'n i dechrau poeni am fi wneud bod pari am dechrau bod yn garedig. Wel, maen nhw'n blentynnaidd yn ddi chwaith, ond mae yna actor o ddawol iawn yn y sketches yno. Mae di bod...